Hello, anh hai làm sự piro anh blogger tabuk tini watui thabi pejak ba ode thangmani yagola tabuk kheto phaching ro kisi berai negerna thangi tongo tei ro bahai ka nai negerna suk sal kutumani yagola watui phaimani so nai tuni ani blog saya kare tabuk kheto phaching sabui titingi tongka asam khari tongo ode phajak ba tei phaini rimi baimani hasam ksatri tri no khari matongi motamuti faikatini watui mukra rokse ora haing tongbai bai kana mukra rok belai kiribalia chini yango pono de hin hiya am haikese tong thaisuk rok samuk rok thepong chawai suka kisma dok sidi temasa bahari pheo tei motamuti faikya angmani norongna phunungnai tabuk kheto wase bahai tongbai khai ko nubimanna mukra kheto bahai ke bangmani gobangma mukra nubimanna ko engrogo mokhe khelang bar buar himani mukra nugui manai ko ana sidom kiri chungchuru ko aske soitan thepong sai tungu nero kuma nugui makana friend song watai phai nei busu jarati tui ngkha mia wasi ai ke ba phongosi oro jaga o pura karan tongman hafati jak tab nugui makana tui busu phai watai busu phai ni tui pungtala kan pukuro thangnai naingra tui busu jarati wow pukuro tui busu jarati bangka naina tui sap tui parang belai ke tui komi jak tongmani pukuro khaklayo motamuti bangkana wow tini si oroni arok kisa rahat kana sujarangka yango jinis kisisa tui tongmani tini yang pura fulungi thangbiga te waini sik waitamsik tini watui phaima haike phaike belai ni sanai tamni bazara mai bornai rok bori manai kheto khaini rok belai naising laijak ali rok khlebe mayangni so friends song tabuk yang kheto phasing berai nai phimani ani yang ukologa pukur tongmani pukiri abo bo motamuti tui phaikya oro yang tui motamuti ingbaisa belai ni tongkho haima tongo tu sal jora kuduma watui wayang bagui kini wamani tui ketal tini watui wai chongpuru belai ke watui manjakha tamni himba watui phaya balongmu bagui patia tui tuku sine hini wansugui namani abagi tabuk yang kheto phasingo berai akui tabuk nogo thangi tongpiro kifiri tongpiro jotono ani vlog no chadari tongkhe
like share te comment khaibedi and subscribe kisa khairi baidi jotona hambai.